Cardom katokabe FB live kito to mon fan puthot lihin ban cardom pajirlo son taxi prangpen stami chithan long bom litum arjipon long lu tathe litum bangso lamton kachitok mate pisekort kachitok lam si ithe thini di chithan dang to athemne aprang pen alam thi jongsi chini ni lipulutang te litum kachitok jia tum sami chetok dunde der nang ji pusini libang sami mathapon athema plutang te chetok ye ahut lam thi chini ni pen chetok dunde lo nasi chetok te aprang si nelitum alam thi bang chini dun lor sonte misenji athemne class 2-3 along open for all bang adima along bangke kacha labang so alam bangke litum karbi arada khai tum sami chikroi dun thekthi athema pilo badangte dake mithanga dim na pen dake emithanga det la so posi kaprek akhai tum phan bangke ilitum bange la dak bangke pipononi themaning long su akhai litum ke bang akhai bangke bang mithang adim la pen mithang det amen sami chedore la pen ke mithang det long mithang akhai phan si chelang rep la pen ke kaching thur non sami boreng over sai la pen ke kachong da chetulu de have par hai hu an sami bang mithang tum si chiklem ra sai se nasi elitumi mithang adim long bang ke la bang ke elitumi mithang tum si chiklem nangji la pen ke elitum mithang phansi katoko sami arpu sami chedola athe pipoloma putangde elitum akhai abangke labangke kilomde la pen ke boyde atum saidi asi kilomde la pen ke boyde sai se posi elitum akhai bangke kopiloma putangte dang kapra khai phan pipede nangji pothi bang dang kapra khai phan jong sipi ponlo putangte bang kapra khai tum ilitum adimolong sami kopilon alang tum si chipathek chipari po lapen ke alang litum si ilitum akhai pen sami alang litum nangri munak penapot ilitum phan adim akhai sami ithijok po areng kithi nang kithi son thak si boreng ang hoi sami nang thi ponpo lapen ke hidi long le phelang hai hu am sami nang thi pon lapo na pena joksi litum khai bang ke kisung na thusi litum pangnu bompo litum aprang stami litum che thanpon bomlo che Tripura along ri along ke non pon sami halada ke bang kapra khai tumsi chipari deng lang lapen ke bang kapra khai tumsi ajason sami det hai sami ke chari pon lapen ke lang litum amina khai phansi jat awar sai pusami ke chipek pen ajok halada ka dim khai tum sami kisung ke boy pen si danang lo lapen ke lang litum kisung ke boy pen ke danang pen ajok alang litum non pon stami amithang adimolong sami alang litum thang kaching thu awar sai sami alang litum chelong pon pudelo ason thak sala dakta arleng kithi hayu sami bang thu long pen ajok thu dalo la pen ke boreng ang hoi awar sai sami dang amithang amina khai phan chipi pon lo la su pen ajok bang kapra khai tum sami hala dakre chingthu pon pilo lapena jok inglong so tumbange chingthur pon bange awetela government sor tum samilang pon pudela nason thak akisung moilitum akhai ilitum adet ilitum adim along dokokna puson sin sami mathaba athema prutangte jongsi areng thi jongsi nut bahini leke cholong non bahini bang thom cholong
puan lo ni ka ching thur dun ku puan lo ni department thong ke ra thom along sami kuan lo ni bang khai tum aboreng awar cycle long ke ong pon ilitum arling tum aphan chilang dam lo bote bang thom bang private ason si ke long pon thek long sami ilitum kar bi long ri long ang bong ke do bom ilitum NC Hills atum phan dimahasau atum phan sami lang dam sina halada kalong lang dam putang te amina akhai aphan kaching hon ke do pena jok bang pharu ang bong bang thom pli an baksi keng sang asu mate kona keche so phan sami pipon tipon sami ilitum ladak lang ponlu thek pon long lu putang te ilitum adim long bangala bangbe keche kona so lapen ke keng sang aso tum si penang am sami goreng awar sai kelong dun ilitum thek long bang pharo ang bong kom nai kom sta ilitum khai bang ke bang keban baksi goreng ang hoi department tinalong sami ke long pon tun thek long ason taksi hidi long le philang hai hu sami ilitum aphan ikithi pon lapen ke ilitum along pen sami ke pon ilitum thek pon long lo lapen ge kuson lo purtang tiri tum injira tum sarlo tum phan sami penang an ki pon tum thek long lo lapen ge penang an sarlo tum sami ning chedok chehang tum pen akhai tin phan sami ke dodi kawi lo puson ke avilo nohoka dim nohoka rong le lang dam pusami akhai tin phan sami kopilo putang te litum arling pitum keng sang sutum phan ke du sami litum thek pon long lo chetong bom son taksi nidi kichung rikang tung bang ke kuson lo non ke chari bom BJP sarkar mate labang so council team atum sami ilitum arling tum phan ikilang selen mate kisung ke boy along ke nang war thot nang nilo son taksi thang chini ni pin pen la puson ameka we hi jan atum jongsi che japon lo putang te hilikalong si angton systemic pluru ji puson taksi angton systemi ilitum chilang dam lo tang te pluru son taksi ke jabang ke dam konan ma aphi ki duna tum sitami la puna dun lo butang te ameka we side butang te alang tum hilik along sami kadok be pluru nason taksi ilitum akhai long sami ko ani akisung ke boy ilitum thek pon long piklo nason taksi ilitum chongda chetulu atum side lasi ilitum chongda chetulu kavite je phan ilitum kupiloma putang te ilitum chongda chetulu bom atum sitami penang an ke charli ke do tum phan sami goreng ang hoi awar sai bang ke pipon ang ji penangan atum phan ilitum thek damlo putang te arleng ke thi tum sitami tangka mek ka boho so tangka mek ke boho mek ke thi pena joksi mithang update along li bang ke jujor dat ason sim mandalo non bang ke anutina bang putin sami kapre tum akhai tum aphansi litum ke kipi asonang naklo lasi litum arling akhai tum phan ke kichalana nang jetum ke lang tum kichari po nang jetum atum jong silapu son claim wrong plutang te mina khai phan ka ching honawi lapen ge thang a phia prang matha thepen matha pla pen claim thap claim pru lopuson plutang te ilitum khai bang ke labang ke kisung bong si denang ko komunen pistami kisung along si jang plong ko nasi lapusona kisung pen jang plong pe de je fan ge ilitum khai tum stami penangan matha thek nang po
lapen ke non ke chobom arleng ke thi tum sami un protang te jongsi khai phan jongsi chisong pitek the khai phan jongsi lang the thi khai phan jongsi chari pon the thilu protang te ami thangar pu pen cho bu bang ske miji lapen ke akimi atuma phansi arleng ke thi non obe ke mi ke thura tum phansi chari do muchot ke matha thek muchot lapen aphi prang ke matha thek ke matha parsi un ke matha ke pangching un atuma phansi piponung ji la puson sinili matha dam ilitum lang dam lo plutang te ilitum karbeng long alpen ke chete bok het aduyo hoy ke do tum pu dam lo plutang te ni hin bang ke Nagaland lo lapen ke hi bang ke Shillong lo na puson ilitum aduyo hoy ke do atum adet ilitum langdam lo plutang te kupano ma ka chingthur alang litum hemprek long le prang pen same alang litum ko ani akhai phan chelang lapen ke akhai phan si alang litum mo boreng versa hai stami chipi la sopena joksi ko ani lahai tum akhai tum sami ko ani ka chingthur bang mi thanga det stami chari thek lapen ke mi thanga det sami chelana pon thek lo lapen non hem preglong dera pisami celana pon thego nasi iri CM lapen ke EMMC MLA tumban sami chunungri lo dabang so paket pen sikhoro paket ke chuji mate tangka ke cholong ji puphan ajoni tangka le long ta ko plango po mithanga det khai tun ke dam ke do ke thak mate ki jui adim sitami mi opo lapuson ke matha pen tangka phan matha chot pen tangka long nang ji pumat imithanga long le hem ri yan wan sam ekeng sang sut tum phan chipi de pul tang te thanga le same de pul lapen ke thang chini ni pin pe pen lapuson lamdon kachitok pon det abangke ilitum akhai labangke kisung par polam sinili pudamji sinon pusame apodolang un prutangte ilitum akhai labang so kisung pen jok nangji prutangte labang so alambangke nilihin pen matha pon bangke chinkidam paprab jin simiji athemane class 2-3 along ke lage ilitum khai tum phan ke lage kisung par piglo lapen ke open for all po bangke sit cap ang hoy bangke labangke keng sang so mata kapra khai tum phan ki pipon po lam dulasi ilitum ke labang sung hoy kepen jong si akithi muchot sta bang kapra khai ilitum bang aso si longdun lapen ke konsul ke cari atum ansami ajakong ansami bang kapra khai lapen ke keng sang aso khai pulutang te ilitum khai itum dim itum det to sami ilitum chipuna dakpo lapen ke bang kapra khai tum si cari rong do pulutang te lapen ke pani department ke do sitami ilitum langdam lo pulutang te bang khai sami boreng warsai longdun po lapen ke ilitum chithan pon tangte aphai ilitum electro rolong aphai stame ilitum ong de po bang khai chipakam po lapen ke ilitum chingdam yaro fisherilesio long sami kopilo pro tangte longle hai hu stame men ke chithabadim sami kengsang asotum si chithapon po lapen ke arleng tum lapen ilitum akhai tum bangke kengsang aso arum si tudunang po bang nang toy bang nang cheneng nang ko hulu along si ilitum ke phodunang po lapen ke ilitum akhai bang ko pilo protang te bang ban si tudunang po lesi ban ilitum bang akhai ban ke do de je fan ilitum akhai det si ilitum mithanga dim long ge
cedudun jia phan cedudun longi phan na bangke kopilo butang te ilitum arlengatum ilitum akhaitum erdeng sidolo lasi ilitum aprang prang hako son ilitum ke joglu akam bangke klem nang nilun posin ilit sami chuning rilo aprang prang son piso pangri long lapen ke kopilo darling ke thi long lapen ke hor ok ke jun kangkrang kang ri lapen ke kilun thap ke kan thap ke ju thap thang bagwe apor padam thap api aprang ami thang kai phan chematha the lapen ka somar kai phan chematha the lapen ke kopilo butang te khai phan matha the khai phan ka ching honabe khai phan ka chirababe thang abe ami thang phan chematha lo ami thang si thek re nang jim alang ami thang si men doning enong donang ji la puson matha chot le putang te ke chipar ji dun sami mi thang khai pen ning si ve thek the bang khai pen si chipar ji dun pen bang khai phan si ke rap pulutang te ilitum bangke api ong boy thuong api ong chingthu the ong po api ong papi ong po nasi paprang ji chingthu nang ji pulutang te ilitum khai bangke kopilo pulutang te ilitum khai aphan si chelang ket nang po chelana ket nang po son thak si nang litum sami api apo protein jura pen ke somar tum phan sami chinghon thek lo son thak si emithang don rab emithang khai ok vi sibet apod ilitum mithang khai phan silitum chinghon pon thek ji usinilis him pan sami chining rilo nakan ke ilitum khai labang ke anutin akhai phan sami anutin adim adet aphan stami arnam bangke kopilo motte sigvet lo pivet lo bpivet lo lason thak si kengsang asotum non stami amithang adin do adet do akhai do alang litum aron tang do son thak si litum arling tum am sami ilitum akhai itum kaprek alam kaprek arona tang kaprek lapen ke ilitum adet sami kaprek lasikeng sang asutum bangke ladak ilitum along nang dudun bangke alang litum amithang ali fan tebon sami alang litum ladak kidu ke alang litum kedo nang jia ke nang sot kali ladak ke arling tum adim lapen ke ladak arling tum adet ladak ke alang litum phan ke akam ave ladak bangke akinang sot ke claim nang jia sai ke do bangke ilitum akhai atum hello ilitum athima prutang te ladak ke arnam kipi ilitum phani kipi adet lo stebon sami arnam nang pi adim adet lo pusami emithang akhai tum kopilo ma putang te ke joglu perfect kana jog khayang bong charfu chelang ni chelang selet thang ka chara pave ke matha thek thei pen jo kopilo butang de labang so khai abang ke kopilo bute aron alam ke pathi lapen ke aron alam ke pathi an parka don rap lapen ke arong kaprek lapen ke party kaprek lahai alam pathi muna khai hi jan alam che matha thi puri sivet phan che matha rong pu son ke chokche son thaksi arleng mte litum karbi tum anbang ke khai isivelo alam aki sivelo arona tang sami sivelo no sela dagbanga arona tang alam van bute nangji party lam van bute nangji khai si abang ke khai si alam si vanang jilepen khai si do an bangke kelang pon sitami paching bar ponang po pachihuman ponang po plak vi bute nang po ajara son da ki pipon butang te pipon lap nang po mithang khai pan si un pulutang te borang hoi award sai ha hui along sami mithang khai pan ke un pulutang te tangka sami chudun de nang po un pute un anpen ke mithang khai pan ka ching hon pen job
det phan ka ching hon pilong ri phan ka ching hon longle philang phan ka ching hon atum lo puson akhai ning ke matha do tum an ke emithang khamdo sitami piu nang po athemne kupye thise arleng thike cholo protang te arleng ke theke chu athe ke emithang arleng atum phan ka chilang ji fan jongsi bang asu jongsi arleng thi cholo protang te bang emithang khai phan chilang po emithang asu phan chilang po emithang khai ka ching thuri phan matha po emithang akhai rong adim kaching thuri phan matha po warang warsa chipi ponji phan matha po lapen karleng tumhan ke kilang selet kilang un ipen kachong thui kachorai lapen ke kachosalak lapen ke arleng tumhan bang ke ban ended po kachenek kaholo pensi alang litum vi pon po khengno vi pon po na son rakhaksi ilitum lasi un anpen bangai ilitum matha nang je bangai ilitum mithang khai kupuson se chingthu jima kupuson se charap soroi thegi ma kupuson se ning sivet thegi ma kupuson se asong kapre tum sami asong sivet thegi ma kupuson se ning sivet pen khai phan pachingthu thegi ma ebang solam se ilitum bangai matha thek nang ko na pen ke chelang po nang po asinilihin pen sami putho chuning rithulo nili kupulo itu makhai phan ka chelang ponji phan kicharai komi phan itu madet phan cherai phan pen un an pen sami ilitum boreng over sign on pen kapre our size tami ilitum akhai atum si ke claim nang ji kapre ka therak chi bikok pen ilitum akhai ilitum madet anong ke doji phan ilitum kilom det kali pura ilitum chipaklang thek je phan la fan un anpen bor ipon ang ji kusinili hindon sa michining rula pinang weke lan vesinili every life do pen katoko video an fan sami nili kasono kurbang thupa jiriglo pen ke arni ka praganang we puthot chetong thuna lapen ke puthot ilitum chethan chimung lo nang pusin nilihin pen puthot pachini lo lan vesi nili than pachini pen lam ton kokpo katoko we pan sami kardom pajiriglo